Kadokave aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom. Nanglitum kadokave sitame ning dolang tahaiji. Kedamtang penang arni aphrang ilitum social media ahongjai along isi alam thama mate isi alam keklang do. Haladak keklang ke lason henlo. Kaso lapen kasi alam. Kaso pu ke phak alo aphan lapen kasi pu ke phak api pu alam ilitum halabangso ahut keklang do, nanglitum ta tengne ta tahaiji. Si kadokave sitame itum matha tahaiji. La kopi alam pen koson pensi labangso alam nangkeklang ma, pen konatsi labangso alam kedo ma pu kiri katar ilitum tame ake-ong pidoji. Nanglitum kadokave ason athaksi neli sitame labangso alamthe kodaksi longji ma pusi ritar liplo. Si peningve ke labangso alam le ilitum chethan damlonang. Chengche aphrang nanglitum, peningve atopic chengche aphrang nanglitum kadokave aphan sitame choningri lahelo. Video kecheng pen kejut an le lang pamera labangso aphuthak nanglitum alamrai sitame neliphan nangpi-iktha. Lapen labangso alam aphuthak lake lam thama chetok inangpo aphan kali, mate chedebate inangpo aphan kali, controversy aphan ta kali. Sitame ilitum alametpo, lamet kuru atum ketok alothoi along ison sonni hadak labangso alamthe aphuthak klardak pen kethan do, si labangso aphuthak ilitum chethan damnang. Si video kecheng pen kejut an lang-iktha. Ajir pading nanglo, ilitum atopic nanglut-iknang. Social media ahongjai along kaso lapen kasi pu alam nangklangdet aphi nanglitum kadokave kamatha ason thaksi neli tame mathalo. Lapen labangso alam aphuthak kodaksi klardak kelongji ma neli thek an un an pen ritar liplo. Karlitang neli kachinghon neli po aphan sitame labangso alam arjulo. Neli po lun kelun thekthe, sitame ketok kelang ahinthu alang asap o do, lapen Karbi alun barim lam barim kethek do, alangphan ta arjulo. Sitame alangphan karju un ahut sitame alang keso thiji dokdok apor pinang apotsi neli labangso alam klardak kelong thekthedetlo. Sitame neli kopai keme, neli rideng, neli po neliphan nangtekang ake-ongpi alothoi angbong pen man kedo karlitang sar Bonglong Terang ketok alothoi keban pikpik neliphan nangtekang neli long dolang. Si halahai alothoi along neli lang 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 si ritar lipsi neli kelong alothoi lake Rukasen pu alothoi do. Halabangso a-Rukasen alothoi penang an aphrang tame neli nanglitum aphan nangpaklanglo. Si pini ke labangso Rukasen alam le neli nanglitum aphan nangchethanji kali. Kaso lapen kasi pu alam ladak klardak pen ketok do. Halabangso alam henlo neli pini nanglitum pen nangcheser kangtung ke. Si labangso alothoi neli langlo, kecheng pen kejut penang an lang porhi lang ingchaplo. Si laso a-Rukasen along penang an alam do, angkung, alun angkung do, jir kedam, jir kachekak, rong kekim, lapen ke adam asar, lokhi keplang, lapuson athaksi asapsap ladak penang an ketok do labangso alothoi along. Nanglitum tame jongsi do pulo tangte ladak lang-iktha, la kebanpik alothoi lo. Ilitum Bharat sadhin longle aphrangsi katan ong te keklang tahai lang ladak, anam ta noya isi avelang labangso alothoi. Si labangso alothoi along jir kachekak pu angkung along hadak isi klardak ketok ke lason henlo, jir kachekak angkung along ladak page number 77 labangso alothoi along Assamese ala script pensi labangso alamthe ketok. Ilitum halabangso ahut ke Roman script dengdelang, lapen Roman script ke-en-elang. Assamese a-script si halabangso Assamese adak si ilitum ketok kelang anta ke-en halabangso ahut. Si ake-ongpi Bonglong Terang ketok alothoi abangke Assamese mate Ahom adak pen ketok si ke-ong. Si lason thaksi laso Rukasen sitame Assamese adak pensi ketok. Haladak page number 77 along jir kachekak alun ajir along haladak lasonsi ketok. Si alamthe alun ate-ot bupedetlo, sitame asapso porhi damnang hadak. Hadak ketheklong ke lason henlo ho. Bang hemso kimtangri, jirjar pomarli, sikdang kaparni pu. Dirchu Mairongpi pen Naga aphan kri, kasuri parni pu. Dirchu pen Naga aphan kri, charnam chihili, Naga aphan kri ke kasi si namji, Dirchu Mairongpi ke kaso si namji, Vangborthor Kalani pu henlo. Ladak labangso lun pen mate labangso lun angkung jir kachekak, labangso angkung pen non neli nanglitum aphan nangparju angkung pen nelitum ketheklong ke lahenlo. Jir kachekakji aphan sikdanglo, si labangso kesik kedangji ahut rum api mate longhong lapen ruipheng pu ta penang an atum kipu do. Si latum phak kenamji aphan Naga aphan kri pu Naga pen vangsi latum vang Borthoi Kalani pu Borthoi mate non nelitum pulo te Kolioni pu halabangso adung arai thoi Borthoi pu ke thoi thepi lo, ahom keche atum kedo ajo lo, si halabangso ajo vangsi inglong pen athoi nangsunsi latum phak nangrilo. Lasi labangso nangkiri ahut latum kachili abang ke hala Naga abang ke kasi si namji, athe ke api si namji, phak ta api si kenamji pulo. Sitame Dirchumai Rongpi pen Naga kedam abang ke latum kiri ta prekjam, Naga abang ke api si namji, bonta Dirchumai Rongpi abang ke alo si namji, nthe phak alo si namji, athe alang ke asek ajang along ke-enji aphan si labangso aphak mate ruipheng mate longhong nangri. Si ladak pen itum klardak longlo, kaso lapen kasi pu alamthe itum kodak si ri lete longji ma pulo tangte, jir kedam lapen jir kachekak angkung alun along jongsi itum langlo pulo tangte hadak klardak pen itum theklongpo, pu henlo itum kachini ke. Si kaso lapen kasi pu ke ilitum alamthe tame lapu-an kangcho pu itum aphan pamatha, ladak phak pule sung ta chok, longhong pule sung ta chok. Sitame lapu-an kali si lapu-an karsik alam pensi ladak itum aphan kethan alamthe abang mo pen itum chinilo. Dirchumai Rongpi lapen Naga aphan kri, latum banghini jirpo po phak kiriji aphan Borthoi nangsunlo, Kolioni pu non itum pu nang, dak ke Borthoi Kalani pu, Kalani pulote Kolioni, lapulo inglong pen ha Kolioni athoi latum nangsunsi dak nangrilo. Si kiri un ahut halatum nang ke alo tongponji ma, api tongponji ma pu labangso kachethan un ahut abang ke Naga abang ke api si namji, bonta Dirchumai Rongpi abang ke alo si namji pulo lahenlo. Si Naga aphan kri ke kasi si namji, lapen Dirchumai Rongpi ke kaso si namji pu latum inut ke alo si namji, inut ke api si namji. Itum dak pen klardak pen thanlo, kaso pu ke phak alo aphan, lapen kasi pu ke phak api aphan pu ke itum dak klardak pen kethan ke lahenlo. Lake neli kipu alam kali, ilitum man kedo Karlitang Bonglong Terang si labangso lo ketok Rukasen pu nanglitum tame ladak toktha. Rukasen pu non Roman script pen Karbi Lammet Amei asor paklang, one paklang klele ne labang neli la-an chinine. Jongsi dolo pulo tangte nanglitum ta labangso lo, labangso angdeng along jongsi langlo pulo tangte ilitum klardak pen chinipo pu henlo. Ante peningve video nanglitum kelang kopuson lo lapen neli nanglitum pen nangkacheshare alam nanglitum kopu-an klarlo, kopu-an si nanglitum mathalo labang ke neli chini, nanglitum alam rai pensi neli chinipo. Si video kecheng pen kejut an seme nanglang nangchepadukdun apot kadokave aphan seme kardom. Kaprek apor, kaprek a-video pen le puthot chetongthu lonang, ante peningve aphan abang ke dome thakme.